Uşaklar küülerdän, yanında hem uşaklar gagauzça lafederlär, hem analar, bobalar becererlär lafetmää gagauzça, neçin savaşêrlar uşaklarına lafetmää rusça. Hem dä hepsi üüredicilär lafederlär gagauzça. Ona çekedersiniz büünkü gündän, yarınkı gündän, taa öte, nesoy bir gündän. Ani uşaklar gelerlär okula, gelerlär uşak başçasına da, zaman hayır olsun, çıkar üstünkü giimini, koy buraya. Herbir te bu, nicä deerlär, ortamda lafetsin ortamda herbir lafetsin gagauzça, ama açan geler derslär, zanятиелär, o zaman yapsın onu rusça, yapsın moldovanca, yapsın gagauzça derslär başka. Bu hepsindän zararsız. Ama çekedersiniz, büün hepsi küülerdä üüredicilär uşaklarına lafetsin. Ama bunu dengi çeksinär, bilersin, nasıl lääzım olsun? Bakın, başkan versin, neysä, karar. Versin bir karar. Diil ellän yazmaa. Sölesin, sölesin, laflan sölesin. Te yarınkı gündän hepsi direktorlar açêr telefon, yarınkı gündän uşaklarına çekederlär lafetmää gagauzça. Da bu olacek halis bu iniţiativa, te nicä üç deputat çıktı halk topluşuna. Yarınkı gündän bir aydan sora, iki aydan sora hepsi küülär döneceklär geeri gagauz dilinä. Ani lafetsinnär, her erdä lafetsinnär. Ama derslär nicä vardı, ölä dä gitsinnär.